Haino hai 26 Asrambari constituency bising khobjak is sampa sora bisini melkabari kamini thaitangjak bukhuk tobila deborma umor 62 suk ngana nog nukhung belai chugya amabai bini maikhlai pandani bagai chubachu yapari ka champa hawat tipramathani adong rok arabo manjakha khoi junal chairman boromnang bishu deborma khoi political district working president boromnang tithi deborma block vice president boromnang subol singh deborma agosong manjakha salburumna obahike joyakari chubachu khlai tomanugoi belaino khapur jabaikha amjani lokura nainedi paithogo chubachu khlaimani yaglo tamsaka chini mangpiliwo Hambai, sini media person semua hai nuhai tini bo, tani mulai ceng tini, 26 Asrambari constituency ni, bisingo khop jak, sini East Sampasara bisini, 1 number ward, kami hingga Melkabari, o jaga sini cakrodu prokta, tobila, deborma ini, bini umur kai 62, 60, bo kaisa rumah jak. Sungguh hotel kai miar awas hemamba sung mungkin asuk arrange family aku nak sungnar sumi kita borong sung tini rina hinai bini nukung sung khalajak bini paitek ni pando borong nukung borong ebaksa sung madana hinai ani kana nukuna bini sasla tunggu tepung nukung sung santai ke ukiri bono income khanai khainai sung jasu coba sung khanai family tinora coba sung khainai sung family jaka sini Regional Development Chairman sini borong nang bisu tongo tei tongo sungai baksa sini 26 Asrambari Block Committee ni Vice President sini borong nang Subol Singh Deborma tei sini Block Committee ni sini mono sung tongo tei sini Regional Committee ni sini borong nang Kishore tei sini borong nang Ronjit tei sini borong nang Krishna Song epora sini borong nang sini da Prasan Song tongo tei sini regional no vice president sini borong nang sonjit tei logi tungo o ek number ward ni sini Melkabari kami no sini monitoring committee ni sini member odang sini borong nang sochin no bobo sungo boso payman jaka jotono hambai sing yakor sing sini palke payman jaka kya tei hambai sini media person no sung obohai buni tamnai Haimel jora kaham jora sung payman jaka kano rojono logi di tungo salbum room on bagai no media person no sung haino hai paitoi hambai